Selamat pagi, Gan. Posisi lagi di desa Tambak Negara, grumbul tunggak puta, ya bos. Ya. Ini mau jalan-jalan ke Gunung Pereng. Tahu. Dan bentar lagi 100 meter lagi lah nyampe, Gan. Mau lihat desa Rawalo Tambak di atas. Ini, Gan, jurangnya ya ada 100 meter, Gang, tinggalnya, Gang. Jurang, Gang. Jalannya lebarnya paling 50 cm, Gan. Bukan sama pawangnya ini bisa menangkap makhluk-makhluk halus, kan. Bukan mendapatkan ini 90 derajat. Jalannya, kan, pakan di Gunung Pereng, tunggak puta, desa Tambak Negara. Kecamatannya Rawalo, kabupatennya Banyumas, dan provinsi Jawa Tengah. Nih, kan. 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 Udah sampai atas. Ternyata lama nggak ke sini. Pohonnya udah tinggi-tinggi pisan. Udah nutupin pemandangan menuju ke desa, kan. Nih, desa Tambak Negara, kan. Yang ini desa pesawahan, kan. Aduh, ini ada pohon jatinya udah tinggi-tinggi, kan. Jadi nggak kelihatan, kan. Jadi, kan, kalau dari sini nih, tuh masih pagi, kan, jembatan Serayu kelihatan, kan. Tuh. Nah, ini, kan, udah rada siang, jadi kabutnya udah rada tipis. Ini saya lagi ngamera ke arah desa Tambak Negara. Yo, siapa yang rumahnya kelihatan dari sini nih, jangan lupa ya like dan subscribe-nya. Ini, kan, kalau yang daerah sini lurus ini ada pemancarnya nih, Gunung Serayu, kan. Tuh, kabutnya masih rada tebal. Nah, ini area persawahan desa Tambak Negara. Berarti kalau dari desa Tambak Negara, sawahnya itu sebelah baratnya. Kalau sini bawah masih desa Tambak Negara juga, tapi grumbulnya tunggak puta. Ini pesawatnya di belakangnya, kan. Nah, kalau
ke sini itu desa Rawalo, itu Kaliwados. Sebenarnya ini jembatan Serayu, bisa dilihat dari sini kan. Tadi rada kelihatan tapi nggak jelas, kabutnya juga ada. Ini pohon jati ini yang menghalangi pemandangan kan. Kan saya mau coba turun kan, tinggal dulu saya mau turun kan, lihat lokasi. Ini kan jembatan Serayu kan, kelihatan dari sini kan, tuh yang lurus atap rumah itu kan. Ini saya jamkan, ini jembatan Serayu kan, itu kabut kan. Jangan licin kan, nih, kan, licin, gak ada bebatuan kan, apa semua kan.